Sanibonani molweni ndanamkela ku-SABC TV ngesiXhosa. UJabu ke guys uvakashele abakwaDlamini apho afike wamkelwa ngezandla ezishushu ke nguNjengayo noVusi. uVusi wabesemazisa ke uba ngubani ke lona, hayi ke kwamnandi wamamkela kuNjengaye engumntu futhi orhala noyobajoyina ke kule nto bazayihlalela. Besithi uVusi hayi ngenye imini tata namhlanje uze kum. So buhlukana ke behleka loo nto uba akafuni uguga lo, ufuna nje ukuhlala nabantu abatsha. Hayi ke wafika uVusi wamgalelela ke iwhiskey uJabu. Basihlalela ke baziselela ke. Babe sebesenza ke itoast ke, bethi bayenza itoast to impumelelo. uJabu esithi nakule nto yoba ke thina siyakwazi ukwenza noba yintoni ukuze umntu aphumelele. Hayi kavuye kuVusi esithi yabona ke thina ingathi sizovana ngoba wena uhamba ngale yam ilayini. So abeseqala ke uJabu emncwina ke ngoku ngemibuzo ethi ke kanene siphise saphazamiseka ubusithi kune-family drama kanene. Abesesithi kuVusi hayi mwelase ndithe apha sizosela utywala, hayi into ze-family drama. Kodwa ke uthe ngelingeni wathi ke imbi yona into ongavani niyifemeli ningaboni futhi ngasonye. uJabu uthe ke ukuba indoda ke kunzima ngoba kufuneka senze noba yintoni onokwazi ukuyenza ukufumana nantoni na oyifunayo. Uthi kwamna bakhona abantu endibanyatheleyo kule ndlela eya empumelelweni and andizisoli ngaloo nto leyo. Waqala watwela ke uVusi esithi yena wayezama nje ukuprotektha ibrother yakhe, kodwa if nomkakhe wayenze njalo ngesingekho kuyo yonke le nto. Abesembuza ke uJabu uba kanti ubusazi na wena ngayo yonke le nto yokumitha nokungamithi kukaNomalanga. Ahleke kuVusi athi mwelase ndithe kuwe masisele utywala. Ethi le siyithethayo into asikho isidingo sayo, ngeke sincedakale ngoku, masiziselele nje utywala silibale yiyo yonke le nto. uJabu uthe kodwa ke into endingayitsho mna nokuba kukuba ukwenzo noba ungamxelela uba ubusazi uba uNomalanga bengamithanga ebezo-andastenda isizathu zakho zokungamxeleli. Sonke sizenzela izinto esingaziqhenyiyo ngazo. uVusi ke oko ethula ngelingeni ke wathi ke hayi ndiyakuva mwelase. So uJabu ke guys uyawina because umdrayiva umsa straight kule ndawo ayifunayo and uVusi ulapha nyhani esandleni sakhe njengangoku. uSibongile kowabo ke ubhizi ke kitchen bese ungena umntu ke enkqonkqozayo kuSamke. Beqala ke ukubonana kwabe uSamke engena encoma ke uSibongile uba nguye lo ukhulile and mhle. Uthe uSibongile sajonge lo mama angamaziyo kwabe sekuvela uvuma ke erumini sebhideke enjalo ke uSibongile. Wabe seyohaga ke lo mama ke. uSamke ke uthi ke yena ke into ebendizoyenza bendizobulela ilift ondiphe yona ndihambe kakuhle. Abe semazisa ke uSibongile uba ngubani lona uvuma. Atsho ukuba kwakuyitshomi kamamakho le, babecula bobayi-2 bekhula bobayi-2. Avuye kuSibongile esithi yho ndizotsho ndazi neendaba nezinye izinto ngomamam ndimazi ngcono, ndiyamazi kodwa not kakhulu. uSamke ubone ke iqhosha leshethi ke kuvuma elingekhoyo. Wabe sekhuza ke esithi indoda yomzi igugelwe ingabi nawo amaqhosha. So nendlela bembambe ngayo besondele kakhulu and novuma benganangxaki noba kuthiwa uSamke usondele kangakanani. uSibongile ke yena ke njengoba ngumntu omtsha uyijongile laa nto wababukela wazincumela yedwa ejonge le ndlela abenza ngayo bobayi-2. So uye wabashiya ke uvuma wabashiya bencokola ke uSamke embalisela ke ngokukhula kwakhe noba umamakhe wayeyipartner yakhe emculweni. So kumnandi nje wamkhuphela nefoto wambonisa ifoto kamamakhe ke. So uye waqaphela nento yoba ke kukhona i-sadness ekhoyo ke apha kuSibo. Wabe sibuza uba urayithi na. Wathi uSibongile hayi into emhluphayo inye kukuba njengangoba uDeliwe engekho egxothiwe endaweni uyazibuza into yoba utatakhe uzokwenza kanjani uzosala yedwa and uthi andimbali uvele phi, then uSangweni uzobe engekho esesikolweni. Wabe sesithi ke uSamke kaloku njengoba ndisekhona for ixeshana kodwa ndizomane ndisiza ndizomjonga utatakho, ndiyathembisa kakhulu. Wabe sebulela ke uSibongile wabe sembamba ke sehaga uSamke. So uSibongile uyavana kakhulu noSamke, bavele baklikha nje akufani nakuDeliwe. So guys ke uJabu ke uncokola nesister yakhe
kwindawo yakhe ke apho asebenza khona. Uyamxelela into yoba yeyi akadwela umfana zaphuma iindaba. And uthi ndiyambona uba lo mfana lo ujikele ibrother yakhe ukuze afumane kwa esi sikhundla akuso. And uthi ndiyabona kukhona futhi okushaya amanzi phakathi kwakhe notatakhe. So usisi wakhe umbuzile uba ke uplenani vele ngale information. uJabu uthe ndifuna ukubohlukanisa ndibadistroye beyilaa family yakwaDlamini. Xa sendigqibele ngefemeli yakwaDlamini bazobhideka bangazi noba kwenzeka intoni. So unokwazi ke udadewabo kaJabu uthe utata wethu wayesifundise uxolo, hayi le nto ufunayo. Uthe ke uJabu akho xolo ngandawo apha. Wabona mos uba aba bantu bayenzani ifemeli yethu. Utata zange aphinde abe rayithi laa nto. So baye baphazanyiswa kukungena ke kukaSibongile. uSibongile lowo kozoxelela uJabu into yoba uyayicinga into yoba engqondweni yakhe inoba unezinye iingqondo ngabo bobayi-2 and yena kwalaa nto yalaa khizi kuye kwakuyimisteyikhi so akafuni nto. But ke uJabu uvela wathi okay ke Sibongile, but ke ebekusidibanisa andiqondi uba kuphinde kwenzeke, angeke sisakwazi uphinda sisebenze sobayi-2. Uvele wakhamisa kuSibongile because bengayilindelanga into yoba eyoba amxelele uba le into eyenzekileyo imisteyikhi seyingamgxothisa. Asazi ke. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.